21.
One, two, mic check, 1, 2. Mic check, 1, 2. Sammy. Nike. Good morning. Good morning. I'm happy to see you. Yeah. My dear, station. Vyake kumunchu muligelia we TV andizi TV niongo chera mase ya mukuru wa sechinsemo tianya libali chache segeta seniko wake kura NYAMECHEO igeotoka ward ya IBENO ward yesebono ekora wono mu MCA chacha nabange besokire elio koligia kiroge kigakio bo MCA na gwikira boni gana bange baisokire wake kura nigo tokomanyigwanga abantu nigo baika iga gwikira insa 11 chamambia kwenye bagesokire elio wake kura yabo ase constituency yiga ya Nyalibali chache iyo asebono ekora wa nomo bunge Richard Nyagakatongi kolende na bange basokiriye elio bachikolige keroge kega kyobo jumbe abo mapema nto umerana na Vincent Onyanja kurwa sensemeli ya mesabisabi oyoka ene kelinga egetuo kurwa senseme yoke goire na abantu konya bachakire gwake kura kolende aseboni ga ngo chira ya masema kurwa sensemo ya NYAMECHEO usegeta sini NYAMECHEO egegotoka ase ward ya IBENO imeye constituency ya Nyalibali chanche county ya Kisii asebono wontaite nsange no yomobo yokolige kerogo kyobo jumbe kurwa igase constituency eliago chigotomanyenga ereo yakire kura yaye nande naralia ya arolire gwikira bono ase emambia rero ekero tukondrete gukobwate gukoligeria mangana ya iga igoro yobochori bo mwako iga litone kinga ayo muligeria nko yanyorore ase nchera yobikira nukarubu sana mweshimiwa aso bwenge omanyo mwanchu muligelinga elietali aondeleli nande ai wakire kura yayo nande wikira bono ngakioroche amali ganiyo bochori bo mwako iga gendrete litangani mbya mono umurali asingi nchoko ngalibaga asama litani wonkoro kunga omo missionary Kevin Mabetanyamali oyo ngoliye kero kyo bochumbe bwa Nyalibali chache wetere kyamagia usawa kwa wote ndete otanga litukolia lero tuakire chikura inje na akire kura yane lakini none nabo umurali antete otebanga na rolirenga kids nchiwato muchando asingi nchona rongo muntago chikobeke gecharaga ali kialera kiabanga ngairorera gende isibya maoko igo umuchando monene na machiri korora nelinga amangane kids chiri computer chiri njiro gasibya nandi gento gya kabere na somire na rodirenga abantu bali tokurwana na barabu egente kenge nigo bateti abantu bebisete angene bituo elinde babaka nechibesa bamanye wakachikura oisukurira na uti abantu bali bange na nelinga gochimuga songo nyoro abantu bagocha banga singincha banda baganyitenga kibara ekuchibesa baraseru bamanye gucha wakachukura eyu etalibiya teto tenga abantu baminto bali motuligerere tikurwanda onsi gende getuo ake kura ake rumuntogo na ndente togosaba iga no embali togo bisana na barabo komuranche tigachikure chichibe chomorembe na andi gento kende
tiganto basa kunya kurwa maki eri nga mwaki twakire chukura singincho na asomire buna netananire ebitu ebingi menyari bari chache na rolire nga aba pinsani bane nga tugukwana boniga niko bagenderete gwaka abantu chibesa elinde babakire chukura kende no bwate ushahidi yakoro kinga abantu aba bakiru eli bachi wakira abantu bande chukura ndage togote inga maiga ye chukure chikaro chielire usaidi ina botoko nyena na toroki asibone ganturunya ukone togote ankiringa ki tugatura asaba abantu baito bagende bake chikura bakasomorembe na kubwa mono abantu baminto kumuranje soka karunyomba karugari sama korimore genda akekura Mheshimiwa aya semo yao wakire kura nande ngetu kieke wakira nande egetu ikigo wakira ngwese ne kiwane chinsa keigorwa na miroberi yo ya nekegwa usayo monyene ngwatu ole mechando wake kura hivi inche omonyene ni gona aka ase polling station ekurunga IBENO polling station na atwari umuchando asinge nche karona ariko beke bicara bagotanga gicara ngeri goso na abeka usengo ikira mara 10 lakini omwali wengi acha giancha na tari nche bika abantu bange naranga nabo babwate shide yugo kids nchi bwate michando na ase omorembe naro ngo morembe no rora abantu baito bagwa chikura so morembe na security ntete gotanga mbia mona asinge nchu security ne ikiranite ase asogwaka chikura korende umuchando tubwata omonene no ringa kids nchiri bubuya okobole kwa uchi asabo bisa ba IEBC anenekero kwa ligere yo muchando yo okits nemechandende ya kero kende aba akichikura bagwetera kero togo chia kogendra waka chikura litkolia lero ngorokyo obo saba kwa nenkolinga bali batenere tamangana yo waka chikure echi onye umuchando roreka nuri twabwate asensemo ya IBENO tigabanyare ko make sure ngamba bwate alternative kits onye gego chanda barete nga gose batware specialist ase gali bagwakira chikura ukuna kugosaba kwa nandege nteke nemo nongo saba tigato kole chikure chionye muna chia kiruga no kubaruko gende buyaba bari asenchere bwenerete kero muntanyore egetariki yaye kiri abantu baya bamo aba kichikura na abange kero kende bari sikali bagendrete ko kole mirimo yawe akawaida abande mbaro uchiyo buyabwe gosokia gwake kura okobolia kwa ugo chiase bali bataramwa wesoki uchi wake kura ekarote tigaleti chinsa go ikachinsa ikomi ngoro kyoko ase bali bataramwa wesoki uchi wake kura egende tanganite dogote nga wake kura ne yaki yago bagotanga idisi wa democratic right aso wake kura nege ntugia kabere nkelinga onye amanta bayakira batari wake kura nigo bagochora umuntu omobe igogenda chora umurayo lyo tegete aba no mu president aba no mu governor haki obwateli ogyo yani sauti lyo bwate naso wakachikura cya koranje genda onyare kworokia obo maene boli bwa bwate bwa wake kura mwana sana mheshimiwa mbiyamano mwancho muligelia oyuno mheshimiwa Kevin Nyamali oyokobolia ekirogo kyobo jumbe kurwaigase constituency ya Nyaribali chache buna naikagotebi nigande asegeta seni kyo wake kura KIANYAMECHEO abwa sebono abantu abeso kiri eli wake kura yabo emambia ya lero onta itensange no yonde olaiga atotebi gose bwakire kura yaye gose rande nanyora mechando keumerana gose emerobeli eyebekire neke ombegia IEBC naisane kiri tomanye lietali yao nando teyo se wakire kura mbiyamo nasoko ngali bageli nchasa malieta Denis ongeri ngorokwa NYAMECHEO gaiga na akire kura na nashukuru abantu baitondoje basokire kurende mbali bange mono lakini abantu basokire wake kura chinsa ile ngaga aye buno mwake kura waikaiga gosege tuwekega KIANYAMECHEO ne chinsa ile ngaga kegoro ena igeta chinsa 11 nanyora baigoira ogo ikara chinsa 11 muchiamambye yegetukia NYAMECHEO kanyakego iro kanyakego manyo backup at least ngoja watakonya yani ngechubu naona abantu baje tabanga amambi ntuwanyoru sana waka sababu yechi kiti chinchare okarabe chinsa ne chinyinge chitigalete mnyuma tutarachigoso ase RITUKO ose chinsa chomale cyo gosie kwa kwebituo okobolia kwa uchi ase abaheshimiwa na abantu bali bataraya wake kura RITUKO lya lero ngoro kyoko elibachigo cha rumurayo libaganeti nchege ntonarorire bunaboneka naika ali egetia naro abantu batene no ronga abaganyete bara iwegento mayigo jagwaga chikura egento ngo bada abantu baminto mo basikurigere omonto ngane chibesere ngabwate osne chibesere ngakwa umayigo wake kura ekureye ni haki yako ne kureye na maendeleo amambia igo tigatwa ke kura kuringana na manifesto y'omonto olibu no mumanyeta ariko kora imirimo yaye ekura na magendrao amambia nakuo nerengwana yo mwakie kura senseme iga ya NYAMECHEO ekero togendrete kokoletera masemo buno bochori bu mwako yo iga 2022 bogendrete kurwa se award ya IBENO
nyongo chera ya mase mukuru wa igase constituency ya Nyaribali chache na anene muchando twarorire abantu bamurekeire inori nga chikit chicho gwake kura mchibwate omuchando anene kero bakobike byara inganeti nsange nabaki kura barega iga lyo bamanye gose chinsaire nga babeira se line gose chinsaire nga baboka gose urani na mechandende chinga kitogenda toko ya letera masemo imeandizi TV nero mwansu umugusi mugaka tumanyango chinsaire nga waika nande nubwata matumaini yo gwake kura amalieta angoro kumalia liondimu gosama gena yembura kurwe tu NYAMECHEO onaika saa moja lakini ndo jena laini teriko suka bana tumatie soba kongo sebole lakini amatumaini mbwate ngani yake chinsa waige tan saa moja nande kwa wera sira ini ase chinsa ensa ya moneno bantu ningo bara apeso kia sobonge gose obongora nigo boro aso gwaki wikura bantu barombali bahange gotadi obongora bo wakikura kino bwato kwegena ngano chwake kura imbwato kwegena ngwakanga bali bali sikali oyo twakandira nere nateba ngambali bali sikali baganyete baserwe egera bachigwake kura kole ndaye kwa ene kiringa wikira sera ini oake ekura yao okoboli kwa wichi ase bali baganete goserwa nyuma batarake kura ngorokyo goserwa goro gutingoro jiga iga nonyo kwana bikwera nani ndwanga twasere ende kurutwaru kurwa goserwa ngoyo tatika no bwo banere mwezi mwe wabwate ingagosingo ya bantu goserwa ga mbia mono sanu mwancho muligalingo togendrete gosanga korwa senseme yega NYAMECHEO nkwane no mugakondole ga igatumanyigo sera nagwata matumaini yo gwake kuro mugakatumanyi lieta ando tubutebinga chinsa irengaye waikaiga nche malieta nengoro ku Reverend Samuel Madayo Reverend wakire kura yao indo chenera ini lakini wakire kura era ininde ntete koweka bodi aki ne bwana redes okoboli kwa ogo ya nene ekanisa ne bwateli bagali nene ase ense ya Kenya anene chinga kie chikura kero tokombalekera matukama ega twanyolire mechando yo gotwara chisegi okoboli kwa ochi ase abanyakanisa gose abaumini chinga kie chubwake no kireke mo morembe na neto sobetinya sa ngokora kireke mo kebe no morembe nese ya Kenya bana ne morembe ne ngaki ringe mono toko chikonyore obugambi bogocha sana mbuya mono omwanchu muligelia aigankorwa ase bunge ya Nyaribali chache ine ya kisi abwa setogo chire ya mase motogendera teko gosansameranira Obochori mwaka yo 2022 basangire negati yabaki chikura ubalela ini na bande bakire chikura ni gotogendera teko ya letera imeandizi TV kinga kichama yandonyorana na Vincent Onyanchanga gerete ndemo Steven ne aligane timu chikumira na nere ase chinse chinge chirebosio lyo akomanyina lya yako aligane tikorwa ase chinsemo au ime county ya Kisii baadaye chikoene kinga tuachirwe ikase county ya Nyamira abwase job maangi aliganeti okomanya sobo imo mwancho muligelia igendera ko imeandizi TV igendera ko komanya buna watika asiri trialero nene ekero tokomanya bwa 2022 okoboli anene tonyoli kurwa igase getaseni kia NYAMECHEO ko kwake kura ime ward ya IBENO inkelinga mweso kia sobonge timonyara kanya agosego serwa eri mochi wake kura ya ino kolende mweso kia sobonge ekura yao naro amagendero amambia gochia se Victor Sultan Obange